Halo teman-teman Break the Glass Production dimanapun Anda berada. Kali ini kita bertemu lagi dengan saya, Amelia Hesti, di program Insight, berbagi wawasan untuk memperluas cakrawala. Di sesi kali ini spesial banget, sesi yang kita akan bikin part-partnya, yaitu part yang khusus untuk teman-teman kita dari Malaysia gitu. Jadi kita, teman-teman kita dari Malaysia ini sedang ada internship di Indonesia, yaitu di Universitas Airlangga. Nah, setiap ada cross culture di sini, student pertukaran pelajar seperti itu, ada internship. Ini adalah momen yang berharga bagi kami karena menurut kami di situ kita bisa berbagi tentang budaya, gitu. Khususnya saya sendiri belum pernah pergi ke Malaysia, dan buat teman-teman yang belum pernah pergi ke Malaysia, kita bisa sharing di sini, bisa tanya-tanya bagaimana kehidupan di Malaysia, sosial, ekonomi, budaya, kayak gitu, dan pendidikan di sana, apa perspektif gender dan sebagainya gitu. Nah, di part pertama kita di sesi Malaysia ini, kita akan berbincang-bincang dengan salah seorang student internship di CSWS. Gitu, ini beliau adalah Fatin. Halo Fatin, selamat sore. Selamat petang Kak Resti. Oh petang, Iya, oke. Jadi petang, mohon maaf kalau di antara kami kadang-kadang ada roaming, tapi kami akan berusaha untuk bridging dengan entah bahasa Inggris atau bahasa Indonesia. Dan mohon maaf kalau kadang mungkin logatnya kepengen-pengen kayak Malaysia gitu ya, Melayu tapi sayangnya salah gitu. Sayangnya salah gitu Fatin, mohon maaf ya untuk semuanya gitu. Fatin, apa kabar? Alhamdulillah baik. Fatin, terima kasih ya. Kita minta waktu Fatin untuk ngobrol di sini untuk berbagi pengalaman ya, informasi tentang life di Malaysia seperti itu gitu. Jadi saya perkenalkan teman-teman, Fatin ini adalah mahasiswa magister ya, istilahnya. Undergraduate degree ijazah sarjana muda. Sarjana muda. Istilahnya sarjana muda di sana dari Universitas Sultan Zainal Abidin gitu. Betul sekali. Sudah semester 8 dan sedang mengerjakan tesis. Tesis saya dah selesai pada sem yang lepas. Jadi sem sekarang saya hanya teruskan internship. Latihan industri. Bisa dibilang lulus setelah internship selesai. Ada reportnya gitu. Betul Kak Hesti. Oh begitu. Jadi teman-teman, bedanya di kita dan teman-teman dari Uniza ini, kalau di kita menuju lulus itu kita harus menyelesaikan skripsi dulu, tesis dulu, disertasi dulu, diujikan, lulus, barulah Anda punya gelar gitu ya. Tapi beda lagi dengan teman-teman kita di Uniza, skripsi dulu, sudah selesai ujian gitu, udah ada tesnya. Setelah itu baru ada internship. After internship ini ada apa lagi? Macam saya last sem latihan industri. Oh, ada last exam. Lepas latihan industri ni terus habis. Sudah habis. Habis terus apa? Saya akan tunggu untuk graduasi. Oh, seperti itu. Jadi menjelang graduasi itu ada cooling down-nya setelah mengerjakan tesisnya begitu teman-teman. Beda dengan kita ya. Kalau kita jadi pas lega-leganya habis yudisium, habis skripsi, habis tesis kita udah diuji, dikumpulkan, oke gitu, baru langsung wisuda gitu. Baru setelah wisuda bisa istirahat sejenak, lalu kita berperang dengan realita kehidupan di mana kita harus berjuang mendapatkan pekerjaan, biasanya seperti itu. Tapi kalau di Malaysia sendiri bagaimana? Rata-rata untuk setelah fresh graduate itu mereka lalu cari kerja kah? Betul. Kalau macam dekat Malaysia sendiri, lepas saja kami graduasi, memang akan cari pekerjaan. Kalau macam kita ni sebagai graduan yang baru saja habis universiti, kita
jangan tanam dalam fikiran tu untuk bekerja di bidang kita saja. Yang mana kita belajar saja kita cari kerja ke situ. Sebab macam sekarang peluang pekerjaan sangat-sangat sikit berbanding dengan jumlah graduan yang ramai. Jadi untuk Malaysia sekarang ni ramai graduan yang bekerja tetapi bukan di bidang mereka. Mereka hanya bekerja di mana-mana saja asalkan tidak menjadi, kita panggil penganggur, jobless. Macam tu. Tapi dengan peluang kerja yang sedikit itu, apa banyak juga graduan yang kemudian menjadi entrepreneur? Betul. Kerana mereka bijak untuk mencari peluang di mana-mana platform supaya mereka tidak menghabiskan ataupun tidak membuang masa duduk di rumah saja. Ada juga yang bekerja, yang belajar dalam bidang kedoktoran tetapi bekerja dalam bidang pertanian. Macam tu. Begitu. Nah, kalau Fatin sendiri esok kan jadi graduan dari hubungan internasional, ya kan? Itu bisa bekerja di lowongan peluang pekerja apa aja nih yang bisa di situ? Kalau yang macam graduan internationalization ni dia lebih kepada pentadbiran negara. Mungkin kalau kita cakap IR je, orang akan terfikir duta negara, ambassador. Tapi untuk menjadi ambassador tu dia seorang saja ambassador, tapi yang beratur untuk jadi ambassador tu panjang dia macam jambatan yang panjang, macam jambatan dekat Terengganu tu yang panjang tu. Jadi pada saya sendiri saya cuba untuk mencari pekerjaan di bidang yang saya belajar dan masa yang sama juga saya mencari pekerjaan yang saya minat. Seperti kalau dulu cikgu-cikgu tanya nak jadi apa dah besar nanti, kan, cita-cita lah kan. Cita-cita. Jadi saya akan jawab saya nak jadi polis. Nak jadi polis, itu je jawapan saya. Jadi bila saya belajar hubungan antarabangsa ni, dia juga terbuka kepada cabang-cabang seperti polis yang saya minat. Boleh je macam tu. Maksudnya kita boleh pecahkan cabang kerjaya kita. Terus ini soal peluang kerja lagi nih, Fatin. Saya pengen tahu apakah sama ya di sini dan di Malaysia. Kalau di Indonesia kasusnya tuh ada beberapa peluang kerja yang di situ bisa untuk semua jurusan, semua bidang graduan, entah dari IR atau dari communication atau dari dokter gitu, nurse gitu. Nah, itu biasanya di pekerjaan peluang kerja di marketing. Di bidang marketing seperti itu yang bisa menerima dari semua jurusan gitu. Jadi tetap terbatas begitu. Kalau jadi kita mau pilih-pilih atau yang tenaga-tenaga ini ya lebih kasar lagi gitu. Tenaga-tenaga lepas harian, tenaga lapangan seperti itu. Kita bilangnya surveyor seperti itu bisa untuk semua bidang lulusan graduannya. Nah, jadi kita kalau mau pilih-pilih kerja tuh susah juga gitu. Betul. Di sana juga sama kah? Sama Kak ST. Dekat Malaysia pun kebanyakan pekerjaan yang kita dapat lihat macam di syarikat-syarikat, kita perlukan jumlah pekerja untuk bahagian HR misalnya. Jumlahnya contoh 10 orang, tapi yang memohon tu lebih daripada 10 orang. Jadi kuota tu dah terlalu sedikit. Jadi yang lain tu mungkin akan diserap di departmen yang lain. Jadi macam itulah KST. Kalau dekat Malaysia tu pada pandangan saya tidak kisah jurusan apa yang diambil, tetapi untuk kita mohon sesuatu pekerjaan tu haruslah ada sedikit basic tentang pekerjaan tersebut. Macam tu seperti itu. Banyak ke di Malaysia graduan yang nampak stres? Ramai KST, ramai. Iya betul. Macam sekarang pun ramai juga yang menjadi influencer, jadi YouTuber. Larinya sama lah ya. Jadi ini fenomena global. Jadi rata-rata
kita lulusan itu mencari inovasi, kalau tidak menjadi entrepreneur jadi gitu, vlogger, youtuber gitu, bidang-bidang media sosial sekarang yang berusaha yang menjanjikan juga pendapatan dari situ, penghasilan, income gitu ya. Lalu ini selama ini pengalaman Fatin sekarang selama ada di Indonesia gitu. Fatin apa cepat sekali prosesnya, begitu nyampai besok sudah langsung magang gitu. Betul Kak Hesti. Begitu nyampai Fatin di airport, tak bingung ke? Padatnya, maksudnya suasana Indonesia Malaysia beda ke? Macam saya sendiri, saya ini merupakan pengalaman pertama saya ke luar negara, iaitu negara jiran Indonesia. Jadi saya memang menunggu saat ini untuk merasakan dia jadi macam new experience kepada saya. Sebabnya selalu saya dengar je Indonesia kan. Okey, Indonesia macam ni, kaya, cantik dekat Bali, kat situ cantik, banyak makanan Indonesia yang unik. Jadi bila saya hanya mengumpul je data-data tentang Indonesia, tetapi tak pernah dapat datang ke Indonesia sendiri. Jadi bila universiti tawaran untuk untuk menjalani latihan industri di Indonesia, saya memang cakap dengan diri saya sendiri, apa je yang berlaku saya nak pergi juga. Macam tu. So bila sampai memang hektik lah, maksudnya memang benda tu berlaku sekejap sangat, sebab hari ni sampai pergi ke apartmen, lepas tu esok terus dah start magang kan. Jadi saya bila dapat jadual magang, saya macam magang? Apa tu magang kan? Saya tak tahu apa tu magang. Dia macam, benda magang, internship ke? Lepas tu tanya dekat salah satu lecturer yang daripada Surabaya sendiri, yang mengajar di Uniza. Dia cakap, magang tu internship lah, latihan industri. Kat sini orang tak panggil latihan industri ni, orang panggil magang. Oh, lebih mudah sebenarnya. Latihan industri kan ada 2 perkataan, jadi kat sini magang. Oh, begitu, macam tu. So saya dapat adapt lah dengan cepat, sebabnya ada pertolongan daripada lecturer saya sendiri yang macam tu. Itu masih dari bahasa apa istilahnya, internship di Malaysia apa sebutkan? Latihan industri. Latihan industri. Ya, betul. Latihan industri, kalau Indonesia bilang magang gitu. Ya, betul, kan. Or in English internship gitu betul. ya. Nah, nanti belum lagi kalau Fatin mau belajar bahasa-bahasa daerah di Indonesia di sini. Betul lah. Saya sendiri kat Malaysia pun macam bahagian Pantai Timur, Kelantan dan Terengganu, mereka mempunyai dialek mereka sendiri, logat kita panggil, logat mereka sendiri. Yang itu pun saya ada juga yang sedikit confused bila diorang bercakap bersama dengan local people kat sana. Jadi kat sini pun saya cuba juga adapt. Walaupun saya kan macam teka-teka je apa semua orang cakap, okey ni macam dapat. Best. Waktu selama di Surabaya nih, sudah pernah coba makanan apa aja? Okey, hari pertama saya sampai sini, lecturer saya Dr. Suyano bawa kami semua makan bakso. Itu yang pertama kami makan. Macam dekat Malaysia, kami pun ada juga bakso. Tapi bakso dia lain daripada bakso dekat disebutnya Indonesia. Bakso juga? Iya betul, bakso juga. Cuma cara hidangannya lain. Macam tu. Untuk taste-nya? Taste dia pun lain juga. Kalau dekat sini kita boleh cakap purely lah, sebab kat sini memang asal makanan tu daripada Indonesia sendiri. Jadi rasa tu agak berlainan di Malaysia. Kalau di sini tu rasa dia lebih enak. Lebih enak di sini. Betul. Bungkus. Oh, banyak Fatin di sini kalau mau jadi oleh-oleh ke Malaysia, banyak frozen food, bakso banyak. Bisa Fatin bawa di bag, nanti setelah di Malaysia bisa tinggal kukus gitu. Oh iya, bakso kan. Banyak itu. Terus selain bakso apa lagi Fatin? Selain bakso, saya cuba mie ayam. Mie ayam. Ya betul. Mie ayam tu mie yang dibuat sendiri, dibuat guna tangan saja saya rasa. Dekat kedai tu, dan dia letak macam
perisa-perisa macam tu, like minyak bijan macam tu. Minyak bijan tu. Dan ayam yang direbus lah. Ya, dibacem istilah. Oh, Kita sebut dibacem, dikasih kecap. Betul. Iya, dikasih kecap itu warnanya coklat-coklat begitu. Cocok kah rasanya? Sedap. Sedap. Sedap betul. Fatin ini bilang suka coba-coba kuliner apapun ya. Betul. Jadi semuanya dia bilang sedap-sedap. Betul. Separuh orang kan dia takut untuk cuba benda baru kan. Tapi pada saya sendiri, saya suka untuk cuba benda baru, lagi kat negara orang. Kan sebab kita tak dapat benda tu kat negara kita. Jadi kita kena try benda baru tu dekat negara yang memang betul-betul ada yang macam bakso, mie ayam tu. Macam tu lah. Ada lagi Fatin harus coba, namanya tahu campur, lontong balap, tahu tek atau tahu telur ada, lalu rujak cingur. Oh, rujak cingur. Banyak kali Fatin, berapa minggu lagi di sini bisa try buat coba makan-makan, ajak teman-teman. Pak Suyitnya ya, lecturenya dia aja lah, Pak maulah makan coba itu. Betul. Sedap itu. Tahu campur di sini, coba Fatin pergi ke Surabaya itu di Kalasan, ada tahu campur di Jalan Kalasan itu. Terus lontong balap Pak Gendut, tahu telur di mana-mana sih, tapi ada di Jalan Dharma Husada itu. Nanti kalau Pak Suyoto masih ingat ya, wilayah Surabaya ada tahu Pak Jayen. Oh, nama kedai. Iya, nama kedainya Pak Jayen, seperti itu. Kalau rujak cingur banyak lah. Cuman kan beda kedai beda rasa. Betul. Iya, sama macam tuh di Malaysia gitu. Betul. Kat Malaysia pun sama juga, banyak makanan yang sama tapi bila pergi kedai yang berlainan, rasa dia pun berlainan. Sama. Selama di sini jajan beli kuliner tuh pakai duit sendiri ke? Untuk kos kami ke sini adalah 100% daripada kami sendiri. Personal loan. Mahal ke menurut Fatin kalau harga di sini? Harga makanan. Makanannya? Makanan pada saya makanan kat sini jauh lebih murah. Tapi tak adalah terlalu murah. Maksudnya macam harga RM5 boleh dapat burger KFC. RM5 Malaysia boleh dapat burger KFC. Kalau kat Malaysia mungkin harga RM5 tu kena tambah lagi sedikit untuk dapatkan satu ketul burger KFC. Macam tu lah Kak. Macam tu. Jadi ya jajan sajalah. Kuliner sajalah di sini. Saya memang suka makan, jalan makan. Pernah ke sudah dengar bahasa Surabaya selama Fatin jalan-jalan? Adakah kayak ini apa? Orang ini ngomong apa? Sorry. Ada yang mencolok kata-kata yang mencolok apa nih? Apa yang bikin Fatin penasaran itu? Okey, macam saya kat Malaysia, saya ada kawan saya, dia memang orang Jawa Kak. Jadi kadang-kadang tu dia ada juga ajar kami bahasa Jawa. Macam kira tolu papat. Itulah saya tahulah itu. Tu siji loro telu, berhitung bahasa Jawa. Iya betul Kak. Siji loro telu gitu. Dia ajar macam tu lah Kak, dia ajar sikit-sikit je. Sebab dia memang keturunan Jawa. Jadi dia dalam rumah pun biasa cakap Jawa. Saya ni kawan je Jawa, saya bukan orang Jawa. Jadi banyak macam Surabaya sendiri, kalau orang kat sini panggil Surabaya. Kan, tu interesting. Surabaya wani gitu. Wani itu berani, brave. Wani. Surabaya wani gitu. Lalu bahasa lagi apa yang sekiranya orang Surabaya ya, kalau kita di Surabaya itu biasanya kalau sama teman dekatnya sendiri waktu kita meeting ya, nongkrongnya kita kita jalan bareng teman sendiri yang akrab, yang rapat sekali. Itu biasanya bahasa dengan intonasi yang agak tinggi, yang agak keras itu digunakan gitu. Itu biasanya di mana-mana kita dengar tuh. Fatin pernah dengar kah? Orang nih ngomongnya keras sekali gitu. Saya macam
Kalau dekat kawasan Universiti Airlangga sendiri, jarang juga dengar sebab student kat sana agak agak pendiam. Mungkin saya tak jumpa kot student-student pelajar Airlangga yang berborak macam tu. Tapi ada juga doktor saya lecturer bagi tahu dekat sini borak dia memang kita panggil rancak. Rancak tu macam happening lah. Happening. Betul, borak dia macam kalau kita tak faham tu kita ingat dia bergaduh. Tapi sebenarnya dia borak. Bukan bergaduh, dia borak je. Memang cara dia borak macam tu. Tapi kat Malaysia sendiri Kak, di Kuala Terengganu, mereka kan ada logat mereka sendiri. Jadi bila mereka kalau borak pun kita boleh, yang tak faham, kita akan ingat diorang ni bergaduh ke? Ingatkan bergaduh, rupanya diorang memang borak. Borak tu like chit chat macam tu, biasa je, tapi kita ingat diorang bergaduh. Jadi saya boleh relatekan lah dengan yang di Terengganu tu dan di Surabaya sendiri. Jadi tapi seru di Surabaya. Betul. Ada waktu ingin jalan-jalan kemana di Surabaya, sudah pernah diajak Pak Suyitno atau siapa, ada kawan jalan-jalan kemana di Surabaya? Kalau yang kami dah jalan-jalan tu ke area Surabaya ni, di kebanyakannya di mall. Di mall, tapi kami dah pergi juga Kenjeran. Ya, betul. Di Kenjeran. Saya dah pergi ke Kenjeran. Yang kami nak pergi adalah ada satu gunung Bromo. Gunung Bromo. Iya. Sudah? Belum pergi lagi. Pengen ke Bromo. Tapi ke Kenjeran sudah. Betul. Kenjeran. Kenjeran tu pantai loh. Beach. Iya betul. Beda ke sama suasana pantai di Malaysia? Di Indonesia banyak yang lebih bagus, lebih indah daripada di situ. Jadi seperti di Bali, di Jogja gitu, ada di Tuban, di Madura juga banyak pantai-pantai seperti itu. Tapi bisa menikmati ke situasi pantai macam Kenjeran? Boleh, sebab dekat bahagian pantai timur di Malaysia sendiri ada juga pantai macam tu. Pantai yang kita panggil pantai yang tak boleh mandi. Maksudnya kita boleh main di pesisiran pantai saja. Sebabnya kawasan dia memang lautnya dalam, airnya ombak kuat, macam tu. Sama macam pantai Kenjeran juga. Jadi nice lah, saya boleh. Di Kenjeran ni kalau ada kuliner lontong kupang. Lontong kupang. Itu makanan khas yang ya bahan dasarnya dari binatang laut yang susah dicari gitu, tapi enak sekali lontong kupang. Jadi you sama kawan-kawan you bisa kalau hari Jumat mungkin pekan depan ya, kan libur, mainlah ke sini. Kita kuliner sama-sama. Boleh saya. Ini every Friday ya, every Friday bisa ajak kawan-kawan kesini. Nanti kita bisa beli rujak, bisa tahu campur, boleh lah. Betul. Sebab kami kat sini pun tak ada kawan yang boleh bawa kami ke tempat-tempat menarik dekat sekitar Surabaya. Jadi cadangan Kak Hesti tadi memang sangat-sangat menarik. Kami akan pergi. Okay. Nah, sekarang kita ngomong lagi, kita terbang lagi ke Malaysia nih. Ini tentang keseharian daily masyarakat Malaysia nih. Konsumtif ke seperti di sini? Suka jajan ke? Or suka masak sendiri? Okey. Kalau di Malaysia tu kebanyakan orang yang bekerja, selalunya orang yang bekerja dia lebih suka untuk membeli daripada memasak sendiri. Tapi itu bukanlah semua orang yang bekerja. Maksud saya ada majoritinya lah begitu. Lebih lagi yang bujang yang bekerja, mereka akan lebih untuk membeli makanan luar daripada memasak, kerana dah kerja keluar awal pagi dan balik lewat malam, jadi lebih mudah untuk mereka membeli. Tetapi kalau macam family saya sendiri, keluarga saya sendiri, memang selalu masak kat rumah. Tapi dalam seminggu tu, dalam 2 hari dalam seminggu, kami akan keluar untuk pergi ke kedai-kedai baru, kedai-kedai yang memang lama yang kami selalu pergi untuk makan kat situ. Macam tu. Jadi nak kata makan kat rumah hari-hari tu tak juga. Banyak ke di sana pekerja itu perempuan?
Macam ibu, mother yang kerja di luar tuh banyak kan di sana? Kalau di kawasan tempat saya tinggal, di sekitar tu memang ramai yang bekerja, yang wanita yang dah menjadi ibu. Kepada 4 orang anak, mungkin lebih daripada tu, memang ramai yang bekerja untuk menyara keluarga. Kerana mempunyai bilangan family, bilangan ahli keluarga yang ramai, seorang sahaja yang bekerja tidak cukup untuk menyara keluarga mereka. Jadi perlukan dua-dua ibu bapa untuk bekerja. Kalau ibu banyaknya bekerja sebagai apa di sana? Di Malaysia? Kalau di Malaysia, kebanyakan yang saya nampak pada pandangan saya lah, seperti di restoran, ramai pelayan-pelayan wanita, pelayan-pelayan maksudnya waitress kat sana terdiri daripada wanita, dan juga pencuci bangunan, kita panggil. Kat sana pun ramai juga yang wanita, yang terdiri daripada wanita. Bukan itu saja, dekat Kelantan sendiri, dekat Kelantan kita ada satu kedai famous yang dinamakan sebagai Wakaf Cik Yeh. Di situ majoriti peniaga di situ adalah wanita, makcik-makcik, kita panggil makcik-makcik di sana. Memang wanita sahaja yang berniaga di sana, dan tak ada lelaki yang berniaga di situ. Macam itulah kalau nak kata makcik-makcik tu maksudnya ibu-ibu? Iya, betul. Oh, makcik-makcik. Kalau yang belum berkeluarga, apa sebutnya wanitanya? Mbak-mbak. Apa? Mbak tu macam kak. Oh, kakak. Kita panggil macam kak, dek. Kak, dek. Adakah beda kalau sebut wanita dan pria, wanita dan laki-laki, ada beda ke? Kakak semua ke? Kalau macam lelaki kita panggil bang. Oh, bang. Bang. Di sana bang. Zaman ya bang. Kalau itu kalau Melayu, kalau kita pergi kedai mamak, kita panggil ane. Ane. Ane itu maksudnya abang juga. Tapi dalam bahasa India. Macam tu. Dalam bahasa India, bahasa Tamil lah. Okey, Fatin. Kita masih lanjut soal saya mau belajar bahasa nih. Belajar bahasa atau kita saling cross culture melalui language. Boleh. Ada ke kalau misal saya pergi ke Malaysia, ada ke dialek yang tidak boleh saya ucap? Oh, ada kak. yang bagi orang Malaysia itu, ada. Apa serono atau apa sebutnya? Tak sopan, tidak sopan gitu maksudnya, kata yang tidak sopan, yang tidak baik. Tak sopan tu kalau dekat Malaysia kita panggil mencarut. Mencarut. Iya kak. Mencarut apa itu? Mencarut tu macam kita cakap perkataan yang tak baik dekat seseorang. Mencarut. Iya, betul kak. Mencarut. Okey. Mencarut. Betul. Okey. Macam mana tu? Contohnya akak jangan sebut bodoh, macam tu. Maksudnya bodoh tu kita cakap orang tu stupid. Macam tu. So benda tu kan tak baik, jadi akak jangan sebut. Lepas tu ada juga tak apa ke saya cakap macam ni? Tak apa. Ini ya, jadi teman-teman ini dalam rangka untuk kita belajar bahasa, bukan untuk mengata-ngatai ya. Okey, jadi jangan ikut okey. Kita jangan cakap bodoh, kita jangan cakap bengong ataupun bangang. Bangang. Lepas tu kita ada dua haiwan ni. Dua haiwan ni sangat popular kat Malaysia. Satu tu anjing, satu lagi tu babi. Haiwan tu sebenarnya tak ada salah apa pun kan. Tapi benar kali. Tapi kita gunakan haiwan tu untuk kita samakan kawan kita macam haiwan tu. Boleh jadi babi, tu. anjing. Betul. Iya, macam di Indonesia juga pun sama. Jadi kalau ya benar juga Fatin, salah apa sih binatang ini ya? Jadi kalau kita ngomong itu anjing, itu kalau apalagi kalau kita ngomong pakai Javanese, pakai bahasa Jawa, anjing itu kan asu. Itu cara dialek pengucapannya. Mantap. Asu, jangkrik, apa tadi? Kalau di jangkrik itu serangga itu yang krik jangkrik. Di Malaysia jangkrik itu. Babi apa salah mereka, tapi kalau dalam kondisi kita
kita berteman tuh rapat gitu. Betul. Itu tak sakit hati walaupun dibilang seperti itu. Betul kak. Bila kita sebut lagi diorang suka. Lagi diorang ketawa. Jadi macam tu okey lah. Iya. Jadi semacam bercanda bukan marah. Betul. Sometimes marah, tapi lebih banyak digunakan untuk kawan yang rapat tuh bercanda gitu. Betul. Tidak sakit hati juga. Saya pun selalu juga gini kak. Jadi bila saya tahu benda tu ada salah satu gurauan, gurauan kasar kita panggil. Gurauan kasar. Jadi saya tak marah lah benda tu, saya anggap sebagai gurauan. Dan saya pun gelak juga bila diorang panggil macam tu. So kita pun sama-sama gila kita panggil. Pakai ayat macam tu. Jadi bahasa ini menarik sekali gitu. Tapi jangan katakan itu di tempat-tempat baru. Jangan di lingkungan yang kita nggak kenal seperti jangan. itu. Terus macam sapaan-sapaan, pernahkah Fatin sudah bercakap-cakap dengan orang Indonesia macam panggil Mas, Mbak gitu, sudah pernahkah? Pernah saya try lah juga dekat kedai macam Indomaret. Tu saya kalau tengok macam akak tu muda kan, saya akan panggil mbak macam tu. Kadang-kadang tu saya confuse juga. Nak panggil mbak ke nak panggil ibu? Macam tu. Saya nak panggil ibu, lepas tu saya tanya juga panggil ibu tu macam mana kan? Ibu tu untuk golongan macam mana? Ada yang terangkan ibu tu lebih berusia sedikit, yang kalau mbak tu yang look younger, yang muda, macam tu. Kalau di Malaysia makcik, macam ibu-ibu itu makcik. Betul. Makcik, terus yang muda kakak. Kakak atau akak? Akak. Akak. Saya nak bayar. Akak saya nak bayar. Akak saya nak bayar. Betul. Jadi ketika saya berbicara dengan bahasa Indonesia, lalu saya mencoba-coba dari tadi tuh untuk dengan dialek Malaysia, mencoba bahasa Malaysia itu, saya merasa kayak mulut saya lebih tertata begitu. Jadi ada banyak yang ditahan gitu. Jadi kita macam, saya merasa lebih ya, mulut saya nggak belepotan ya, karena saya dalam tahap belajar gitu. Gitu. Jadi maksudnya ketika saya bilang misalkan mau manggil Mbak ya, Mbak gitu kan, gitu lebar gitu loh gitu teman-teman. Tapi kalau dengan bahasa Akak gitu, kita kan Akak, jadi saya merasa kayak gerak bibir ini lebih dibatasi. Macam tuh. Paham. Dengan kebiasaan saya ngomong sehari daily di sini gitu, kemudian belajar bahasa Melayu tuh kayak gerak bibir saya jadi terbatas gitu. Paham. Terus di Malaysia adakah lagu Indonesia yang populer di sana? Ada banyak. Contoh yang penyanyi yang saya tahu, Bunga Citra Lestari. Macam mana lagu? BCL. Betul kan? Yang lagu tu, saya tak nyanyi. Tak apa. Lagu dia yang dengan family dia dengan suami dia, yang video klip bersama dengan suami dan anak dia tu. Yang lagunya Bersama Kamu Aku Jadi itu apa? Lupa pula judulnya. Itu sudah kenal BCL sejak kapan? Saya kalau macam di kawasan rumah saya tu, lagu daripada BCL tu dari kecil pun saya pernah dengar juga. Cumanya kecil ya. Cumanya saya tak adalah macam hafal semua lagu dia, tak adalah macam tu. Kalau ada aktor dari Indonesia, adakah yang dihafal yang famous di sana aktornya? Ada, kawan-kawan saya suka sangat dia. Randy Pangalila. Randy Pangalila. Bukan Reza Rahadian. Reza Hadi, diorang kurang sikit. Kalau macam bayi-bayi saya, kawan-kawan saya, diorang lebih suka Randy Pangalila. Gitu. Kalau lagu Malaysia, lagu dari Siti Nurhaliza itu famous sekali di Indonesia. Saya itu malah sejak saya di Taman Kanak-kanak di Malaysia sebut apa? Zaman kanak-kanak. Taman Kanak-kanak. Itu udah dengar gitu. Iyalah. Macam famous sekali lagu apapun. Dulu saya waktu di elementary school tuh malah sudah ada CD playernya full album macam tuh. Iya, Siti Nurhaliza. Tapi waktu itu saya pun tak tahu kalau itu dari Malaysia. Saya pikir orang Indonesia saja, saya nyanyi aja gitu. Sampai untuk lomba kalau kita Independent Days gitu kan.
Independent Day celebration gitu, ada competition gitu, nyanyi-nyanyi macam tu. Oh, nyanyi lagu Siti Nurhaliza. Oh, hebat. Maksudnya memang betul lah dia tu, Siti Nurhaliza tu merupakan penyanyi nombor 1 Malaysia. Penyanyi nomor 1 sampai sekarang pun. Betul. Luar biasa. Pernah kan nonton konsernya? Saya tak pernah. Saya lebih tengok dan mengikuti perkembangan Siti Nurhaliza tu di media sosial dan televisyen. Untuk ke konsert saya tak pernah lagi. Mana-mana artis pun saya tak pernah lagi pergi konsert. Okey. Tidak berkesempatan. Okey, Fatin, untuk podcast pembuka di seri Kawan Malaysia Internship ini di CSWS ini, untuk first ini kita banyak belajar tentang dialek dulu lah ya, sharing-sharingnya untuk itu ya Fatin ya. Tapi kalau memang kita teman-teman dari CSWS mau main ke Malaysia, ada makanan yang direkomendasikan nggak untuk dicoba? Ada Kak. Nasi lemak. Nasi lemak. Iya, betul. Di mana kita bisa dapat? Di kedai-kedai manapun kah? Betul. Ada kedai-kedai tepi-tepi, maksudnya warung-warung, ada jual nasi lemak. Nasi lemak yang dihidangkan dengan beberapa jenis lauk. Kalau ada satu tempat tu banyak sangat lauk dia. Kalau ada satu tempat tu yang simple saja, lauk dia adalah telur mata saja. Telur mata atau kalau kita bilang telur ceplok kali ya. Yang langsung digoreng gini tak? Betul Kak, betul. Kan ya kan? Telur ceplok, telur mata sebelumnya, telur mata gitu. Kedai-kedai warung-warung yang jual nasi lemak buka dari jam berapa? Kalau di kawasan perumahan saya, kedai-kedai itu dah buka dari seawal 7 pagi. 7 pagi. Kalau nasi lemak tu yang sedap, yang famous, memang ramai orang beli. Pukul 10 macam tu, pukul 9 pagi tu dah habis agak. Sebentar ya. Betul. Tak ada ke kedai warung-warung yang bukanya malam hari? Sore Ada yang ada nasi lemaknya tu? Betul, ada. Masih ada. Ada. Di kawasan rumah saya juga, memang kedai tu buka daripada sore, petang sampai malam. Tapi dia jual nasi lemak. Biasa kan nasi lemak kita makan pagi, betul tak? Tapi kedai tu dia buka malam nasi lemak dia. Nasi lemak tu pun famous Kak. How much Fatin kalau kita mau beli? Nasi How lemak much? yang biasa tu dalam RM3 je Kak. RM3? RM3. RM3 teman-teman. Jadi jangan lupa kalau ke Malaysia nanti kita coba nasi lemaknya yang harganya RM3 ya. Itu belum termasuk lauk tambahan ya, kalau kita tambah lauknya. Gitu. Apa tadi? Telur mata. Telur mata. Oke. Sebelum closing saya ini, saya itu kalau ada orang di sini berkunjung tuh ada pikiran, selama Fatin dan kawan-kawan di Indonesia nih, untuk masalah baju, sebutnya apa, baju untuk dailynya itu cuci sendiri atau laundry nih? Okey. Sebab kan kami duduk dalam satu tempat yang dalam bilangan yang ramai. Jadi kami mengambil inisiatif untuk ke laundry. Tetapi basuh satu mesin tu mungkin akan berkongsi beberapa orang. Jadi jimatlah kat situ. Macam itulah kami. Enak, praktis ya. Betul. Tak repot-repot. Jadi Malaysia pun selama menjadi mahasiswa, jadi student di university itu pun jauh dari rumah ya. University Uniza tu jauh dari rumahnya Fatin ya. Itu pun you cuci sendiri atau kalau dia tengok saya tengok hari Kak. Kalau hari yang saya tak busy tu, saya akan cuci tangan je. Kalau hari yang saya busy, saya akan kumpulkan dan basuh di laundry kat bawah juga. Sebab busy kan, jadi sibuk, tak sempat nak basuh semua. Jadi saya basuh kat Dobi. Okey, untuk hari ini thank you dulu. Pertanyaan terakhir ditutup dengan laundry. Terima kasih Fatin, dan saya harap kedatangan teman-teman dari Malaysia Uniza Internship yang ke Surabaya ini next week bisa datang ramai-ramai ya. Boleh tak? Ramai-ramai ke sini, terus kita kuliner ya. Dan kita podcast ramai-ramai. Oke, terima kasih Fatin dan teman-teman di Glass Production. Terima kasih telah mengikuti sesi sharing culture, share-nya sekedar berbagi wawasan, berbagi pengalaman itu dengan teman kita Fatin dari Malaysia. Sampai jumpa di sesi Malaysia Internship selanjutnya. Bye, thank you. Bye.